Jotono no khulumkha, puilano chini joto lukurokno kha kaham tei hamjakma kupulung. Swrapsa tini o jorao laima phaikha. Recently chwng je kaisa video viral nukmani, chini amchaio eba chini Baijalbari amchaio tini kaisa BJP rokni joining program 2000 bwswk jani bo join khai khe borok tini kaisa news o viral khaimani. But tini ang bo a jagao mane engti laijak ta, hwnkhe ang saimaya borok tini a program phai hinwi. Tini borok tamo sa a jagao 2000 something borok joining khai khe sao. Hwnkhe abo totally fake. Because chwng saiman chini para chini nokhla a jagao. Hwnkhe je jagao ang calculation khai naikha. Chini, chwng chini nogo agi misip rw do. Chini nogo misip rimani, chini nogo totally misip 12 ta tongo. Chwng chini jaga khaio, kheto khaio ta. Hwnkhe chini nogo misip 12 ta rio. Hwnkhe misip 12 ta rina bagwi o je dara songni nokhla bongslai chini goi nok toru, eba chini je misip tonmani nok toru ta. Hwnkhe a jagao ang calculation khainaimani misip tonna bagwi je, 12 ta misip tonna bagwi se bong nokhla cha, bong nokhla ni slai chini misipni je ta goi nok eba nok toru hinkhe a jagao tini aswk borok phai hini borok je calculation phunukha. Abo teibo kotor wngna nangmani. Hwnkhe ang lukurok sana muchungo, norok tongo jodi bisas thai hwnkhe chini kokno. Norok a lama kinar twi thangphuru chini dara song nok bo gana no. Chini borok boni MLA ni office tongmani, aboni opposite je nok tongmani dara song nok. Bongni nokhla bwswk tor norok nai thangmano. Mane a jagao 2000 eba 1500 eba 800 jona borok changna mota da motwi a nokhla nok nai thangmano. Hwnkhe omo hai khe fake news khaiwi public no hoirani khaimani chaya. Tai hwnkhe chwng saimano, chini Ramchandra lukurok chwng bubagrano belai kheno hamjago. Chwng jotoni slai sara Tripura o chwng thanai chini Lok Sabha election wngthung, chwng 17% highest chwng chini Maharaja no chwng logi rwui chwng vote rwo. Tai hwnkhe chini bubagra, chini leader, je leader ni bisingtwi chwng chini dophani manthai, sokthai, tongthai, nokthai, kokthai je sekjak tongmani, oboni chwng phirok manai. Hwnkhe aboni bagwi je tini je kok salaikha, je chini Ramchandra ni naki joto Tipra Motha rok thangkha po. Hwnkhe aro khoroksa simi ang borokno nukha, je borok chini Dara Prosenjit ni gana o flag romjak. Amo khoroksa bachwi borok moidani. Bono ang thanai Christmas o malaikha. O bachwi waisa IPFT o tongo, waisa Tipra Motha phaio, waisa BJP o thango. Hwnkhe o bachwini bwsaini mung hwnkhe Dara Khislang hino bono. Dara Khislang agi bo IPFT ni VC ni member. Hwnkhe boni bihik bachwi. Hwnkhe bo tini aro Da Prosenjit ni logi phaikhe ni kaisa news nugo ta. Hwnkhe ang to bisas thangya. Hwnkhe kwbang borok phaikha. Tini aro ang meeting ni kiphilphano saitre guntre ang bo meeting ring rijak tini, saimaya ang bo. Tini bong aro meeting tongmani hinwi ang khai bajak sao ai yongsa nokhlo tera teri tong hinwi sao. Tabuk swngjak. Hwnkhe saimaya ang bo. Aro bong je o program tongma ang saimaya ta. Hwnkhe miya o bui salaio. Sarigo ang chana thamani chini baijalo, hwnkhe bui salaio. Samni tera teri na tong hinwi sao. Hwnkhe saimaya ulo khai ano AGP office ni call khaikha, "Sir, khana tini program tongo, nong bada program tongo," hinwi swngo. Hwnkhe ang bo saimaya ba chini to February 5 tarikh chini foundation day, tini Tipra Mothani. Hwnkhe chwng to already program narwkna bagwi ang already meeting ringjak. Chini joto block leaders rokno. Hwnkhe a jaga phaina bagwi meeting ringjak hwnkhe SDPO office no call khaikha ano, "Sir, norok khe meeting tongo, abo bahai. Hwnkhe ang saka, chwng to chini 5 tarikho chini kotor khe kaisa chini Ramchandra Ghat o chini Tipra Mothani kaisa gathering tongo, ah jaga o chini Tipra Mothani Foundation Day no chwng celebration khe thangwi tongo. Hwnkhe a kok bono ang saka. Bo sao, o jaga o Hastepha ni program tongwi sao HDP. Hwnkhe ang saka, Hastepha sabo ang chongmai wng tongkha. Hwnkhe chwng to Da Prosen, Da Prosen ni sinio. Okay, thik ase, do kok kwrwi. Khai tong, borok khaite borok khlai tong, kono problem kwrwi hinwi saka. Hwnkhe borok sao, sir, nong bo program tongkha, bong program tongkha, ah jaga kono problem wngnai nai, chwng ekdom TSR kwbang kwbang khe rinai sao. Hwnkhe ang saka, a je HDP no, chwng omtwi osikito party ya, je party bolai tongnai bisas tongo. Chwng chini party dophani bagwi samung khlainai, chwng o jaga kebono bunani bagwi ya. Aboni bagwi chwng bono sakha hwnkhe bo bisas thangkha. Hwnkhe tini ang meeting o thangwi tongphuru ang bo saimanya, khoroknwi khoroktham agi ang bai IPFT khlainai ang flag risa nukha BJP o. Mane BJP flag risa nukha ta. Hwnkhe ang thangwi nukmani ba sao or tini mane bong kaisa meeting tongo. Okay, jai hok, khai tong. Problem kwrwi. Hwnkhe nukmani ba sao borok 2000 ni bisi je join khaima ang ekdom obak cha sukha. Text nang norokno ang example rwnai. Ang moso bari khlai do. Ani moso phangsa kaina bagwi ang kaisa mosoni distance arai hat khe narwgo. Hwnkhe ani arai hat khe narwkma jaga o ani 500 ta moso kaijago, bongslai nokhla toru. Hwnkhe 500 ta moso o ategi spacing hwnkhe 500 ta obo wngo ta, mane moso buphang kaijakha. Khe a nokhla chikon tei bahai khe aro 2000 borok chakha, abo chwng belai kheno uanajak hai si. Gamte fake news rok omo khaima chaya. Chwng chini minister chini ka Bikash no hamjago, Tiprasa minister kaham khlai tong chini dophani bagwi. Bo tini saibo thangkha, Tiprasani bagwi bo tini sports school rohorkha hinwi. But ka Bikash je sports school project bo khaiya. A project Bubagrani guidance bai, chini Honorable CM ni twidulmung bai, tei ani department bisingtwi a project ang khlaio. Abo chini ka Bikash project khlai di hin rohormani ya. But chwng project send khaimani bagwi tini central government chwngno rang rohorkha, a rang tini through tini tribal welfare minister twi phaikha, aboni bagwi ka Bikash chwngno rang rohorkha hinwi sakha. Chwng bono hambai rwo. Because abo chini Tiprasani bagwi, chini lukurokni bagwi. Abo chwngno kha hamnai, kha hamya wngnani kwrwi. Hwnkhe a jaga o je saka je Tiprasano chwng aswk rang rohorkha, omok somok rohorkha bo saka. Hwnkhe ang sana muchungo chini tribal welfare minister sir no, abo nini nokni rang no ya. Abo chini central government ni rang, chwng project swnamkha chini honorable chini CM, mane twidulmung tei chini Bubagrani dagimung bai bono guidance khaikha a project ang swnamkha. A project tinta chwng sports school mankha, kaisa hwnkhe Killa, kaisa hwnkhe Jampui, kaisa hwnkhe Ramchandra Ghat. Abo chwng mankha. Abo chwng hambai rwo. Chini central ni government chwng hambai rwo. Chini Kaka Bikash bo chwng hambai rwo. But Kaka Bikash ni nokni rang ya do abo. Bini rohorma rang bo ya. Even bini project bo ya. Bini idea bo ya abo. Abo chini Bubagrani idea si. Abo jeta kubui kok. Hwnkhe tini je saka je bo rang rohorkha, omo rohorkha. Abo bini nokni rang ya. Even bini idea bo ya sports school. Omo hai. Hwnkhe aboni bagwi tini je sai tongkha je o jaga Ramchandra Ghat o 2000 borok thangkha. Omo totally fake. Norok biyasai hwnkhe thangdi phaitwi chini MLA ni office ni bwskango kaisa nok tongo, chini dara Prosen ni nok, norok aro bwthang naithangdi. A jaga 2000 chaknani moto borok da naithangdi. Norok biyasai hwnkhe chwng tatal kok saka hwnkhe. Kintu amoni tatal bai borokno doi goli rimai hai se. Thanai bo tring ni 3 dino, tring chwng palaio 21 tarikh o. 22 tarikh o borok chwng saimaya, sabjani program hai tei ulo se chwng khos mano. Oro bongni BJP ni chini Tiprajwkni bising eba ST ni bising khoroksa minister tongo, thalik kai mwsai thangkha bo, tobo film mwsai thangkha bo, tophano chini doi goli rimai tang khe Ramchandra ni borok belai kheno bujinai, kha sinai, chwng Bubagrani logi tongo, chwng Bubagrani bade chwng kebo logi ri hai se. Bubagra chini last hope, je Bubagra chini bagwi thwiya se ekle chini bagwi uansugo. Bini rangchak maikhlai no khibiwi, bini rang Raj Singhason khibiwi bo chini bagwi je choba khlai tongo. Aboni bagwi chwng joto lukurok belai kheno Bubagrano kha nangjak, Bubagrano hamjaklaio, chwng joto bini kubuino chwng nugwi chwng logi rilai tongo. Aboni bagwi tini o jorao fake news no norok bisas ta khaidi, Ramchandra Ghat lukurok kwrak tongo, thansa tongo, o jagao haino o khoroknwi khoroktham je tukha, je tini khwtwng nana phaitani chwng nukha, khoroksa P bo headmistress morning shift ni chini girjani no, bo just khwtwng nana bagwi se phaiwi sao. Tei khoroksa bo chini bachwi, chini girjani no, bono bo khwtwng najak nukha. Borok BJP no hamjagwi phaiya, borok joto Maharaja no hamjago. Phiya ba borok Baijalni, jeta school ganani, chini Baijal school ganani, borok Maharaja no hamjago, but khwtwng nana bagwi se phaio borok. Khwtwng nana phaikhe no borok o BJP no tata bye bye, adi jatsi. Borok khwtwng rinai hin sao, borok BJP ni program hin saya. Borok athikhe borok tini phaikha bo. Hingke tei bwsa borok sao khoroksa, yang chini para sakani bachwi phaio. Bo sao, bono BJP ni program sai bo khwtwng nani sapung. Abo khwtwng nani hinma se borok nogo thangma se khwtwng kophon mankha po. Khwtwng kophon mani borok o Isali ni nala khel khel hai sao, twlang liya pa khwtwng no. A khwtwng borok phaini samale blogo chini BSC chairman ni table tolo khel tonjakmani khwtwng se borok twi phai phu. Gan bagwi a khwtwngno twlangni ya cho bachwi. Ang sani kha bachwi bor thang phai hingkhe bo sao. O Baijalo khwtwng nana hin ringjak thamani sao. Oto kaham kok. Hingkhe bo sao malai boron kwi a khwtwng mamani kophoni sao. Hingkhe a khwtwngno borok useful ni ne twlangni ya sata hingkhe chini Isali o nala khel kwlang sao. Hingkhe a khwtwng borok mani ni swngjakmani bui bai. Borok chini Da Prashanto block chairman khwtwng jomwi tongma phagi. Hingkhe basa sinjo warjak. Hingkhe a khwtwng rok digini tangmaya. Amono se nahai thumwi riphai po. Hingkhe amtwi fake news rok spread khaima chaya ta hingkhe chwng Ramchandra lukurok joto Bubagrano logi tongo, Bubagrano logi no karwi chwng kemo logi riya. Oro XYZ se man phaitung, chwng always chwng Bubagrano logi tongo haisi. Hingkhe tei kaisa kok. Je chini MLA ni against je kok samani. Omo to khoroksa bo to constitution post no hold khai tongo. Nwng bo MLA, bo bo MLA, MLA pore minister wngkha. But constitution no follow khaiwi even constitution ni rights bai tini swmai tanglaikha. But khoroksa khoroksa MLA ba public representative no omo hai khe unwanted words rokno use khaima obo chaya. Obo totally obono chwng condemn khaio. Because khoroksa MLA post hold khainai no omo hai khe je jeta unwanted je words je use khaimani obo totally chwng accept khailai maya because abono chwng condemn khaio. Even nwngbo MLA bo MLA no khoroknwi no jeta constitution no follow khai respect norok oath taking najak. Hingkhe omo hai rok thik ase norokni ideology phelai mano, chini ideology phelai mano, it doesn't mean that nwng khoroksa khoroksa no nwng mane jeta unwanted words no use khaina obo chaya. Norok senior leader, chini dophani bagwi swmai tangjak, chini dophani bagwi samung khaina bagwi yapri sajak. Hingkhe o jorao chwng thansa wngnani se chini dophani jeta Roman script jeta chwng maya wng tongmani, chini je Roman script no kasui tongmani, abono norok thansa khlai khorang tisana se. Sorkar thanai phainai, chini MLA thanai phainai, EM thanai phainai, MDC thanai phainai, minister thanai phainai, but kebo permanent kwrwi. But chini dophani je manthai, sokthai je, the rights se chwng permanent tongna nangnai. Abono twi chwng kebo na kebo je nwng montri wngkha, ang le tola wngkha, MLA wngkha, ang le MDC wngkha, ang le EM wngkha, kebo kebo compare khe chikon kotor hinwi oborok ego wngnani kwrwi. Obo just time period si. Public chwngno chongmani si, obo permanent ya. But chini dophani je odhikar, je manthai, sokthai, tongthai, kokthai, chathai, nokthai, omo le permanent tongna nangnai. Aboni bagwi ang request khainai, chini joto leaders no, norok bubagrano je kebeng kok sai tongo, norok sasa realize ma khainai. Chini bubagra chini bagwi khorang tisai tongo, bini tamo problem tong, bini tamo kami tong, Jeta bo bini bai chiri tongmani, bo Raj Singhason khibiwi, rangchak maikhwlwng khibiwi, je tini bo chini bai chirik tongo. O jora chwng joto Tiprasa chwng chini bubagrano logi riwi chini rights phirwi nanai se. Hingke tini o jora o chwng khoroksa khoroksa kebeng kok salaini obo belai kheno chaya. Ani kha sao ani bagwi. Hingke khoroksa borok tini sao je bubagrano kwbangma allegation rwo. Hamya sao. Ang sana muchungo o borokno. O borok tabuk chini Jonojati Morchani khoroksa kotor leader. Chwng bono respect rwo. Nono chwng hamjago. Nwng khoroksa Tiprasa je o post o mankha, nono chwng respect rwo, nwng teibo kuchuk kadi. But nwng omo hai ya je bubagrano nwng attack khai je, bubagrano hamya phunukna abo ta thangni hai je. Abo le chwng Tiprasa gosiya. Nwng je bubagra hamya sao, chini bubagra 184 jona rajani bongsoni bwthwi, 184 jona raja tongo jodi 1 kg khe chini bubagrano rangchak kwlangwi thangkha hwnkhe bubagrani thani 184 kg raja, 184 kg rangchak tongo. Nwng bubagrano tola khiklainani kok ta sadi, nwng omoni upojukto ya kho. Nwng tini bubagrano omo hai khe allegation rwo. Bubagrano tongo jodi 184 jona raja jono 1 kg kai hira moni mukta kwlangwi thangkha se bini thani 184 kg hira moni mukta tongo. Nwng tini o jorao bubagrano allegation rwi ligilai kok sana ta thangdi. Nwng cher khangkai nwng bubagrani thani nwng khoma ma sannai. Aboni bagwi tini o jorao, tini o jora fake news spread khai je nokhla, je nokhla bo tera teri khainai Michael Ridrop se jaga kwrwi, a jorao nwng tini 2000 borok join khainai nwng tini spread khaio, obo chaya. Nwng tini chini MLA no nwng tini jeta unwanted words, jeta unethical words use khaikha, obo chaya. Nwng bo MLA, bo bo MLA, chwng duijono no hamjago, because norok khoroknwi Tiprasa. But norok khoroknwi se amtwi khe walai tongkhe, oro third person buini bosong sujuk mannai. Aboni bagwi nwng bo Tiprasa bagwi hamya naiyo, hamya naiya. Tini o chini MLA bo Tiprasa bagwi hamya naiya. Norok khoroknwi Tiprasa bagwi kaham naiyo hwnkhe norok tei omtwi khe kok sitra salainai, obo chaya. Aboni bagwi ang request khainai, norok khoroknwi no hamjago, norok khoroknwi dophano khe samung khlaio, norok please omo hai khe ligilai kok sawi dophano hoirani ta khai. Norok khoroknwino Tiprasani leader, norok khoroknwino chini Tiprasani jeta khorang, norokno joto Tiprasarok hamjago. Omo hai khe tongmo jodi nwng khoroksa MLA tei khoroksa MLA no hamya salaimung jora lai tongnai hinkhe chini dophani bagwi sab kok sanai, chini dophani rights no sab tikhlainai. Abo chwng ma uansuk lainai. Aboni bagwi aswkno situng, norok kaham kwrwng tongdi. Chwng thansa ma tongnai, bubagrani logi ma tongnai, bubagrani je kolom dikhi khlaimani, bini je phan, bini je uansukmani no chwng bwskango fulfill khainai khe chwng joto thansa ma tongnai. Chini sinimung party ya, chini sinimung Tiprasa, chwng khoroksa o hani bwsa, chini raja bai twidul kwlangjak o hani bwsa, chwng joto thansa khlai, chwng joto pal khe chwng sal nunglai nangnai. Kaisa tong kaham kwrwng tongdi, tini je Baijalbari o je 2000 je join di ma, join di khaimani, abo to le fake. Norok bisas thai hwnkhe, norok Baijalbari bazaro phaiwi, a je lama kinaro je a nokhla no je 2000 da chak, chakya norok nai thangdi. Hwnkhe aswk norok buji thanai. Hwnkhe aswkno situng, jotono kaham kwrwng tongdi, jotono hor kaham, khulumkha.